Leikashiya Tangkhul Church Hyderabad wui yaonaobing nathum saikorali 2020 wui Mother's Day zimiksho ithumli ringphālāk eina hapkakhano shikakhut maleila samphangri ngasakta leida khalei chiwui vang Varivarali ningkashi kachungkha mida leiya. Ithumli ana ngasokhami manga eina, mayonkhami manga eina, khipālikha kala kashi hapkakhano masamphanglākla ringphālāk eina haimida leida khalei chiwui vangla Varivarali ningkashi kachungkha mida leiya. Ajakum hili hithāda mimao kazāt hina ithum saikorali lockdown sālaga pamhaoda ithum saikora makaziprar sāi jilala, hithāda YouTube channel li online live eina samphang ngasakta, ithumli ngasun ngasakta leida khalei chiwui vangla hi ringkaphā kachungkha phongshokta leiya. Hiwui vang ngalangzarmi kahai athumbing saikora chilala church wui mathun eina ningkashi kachungkha phongshokta leiya. Athumwui lan, athumwui pangshap, athumwui yang yarui saikorawui vang chikatmilaga, hithāda ithumwui vang otram ngathāmida leida khalei chiwui vang, athum saikorawui vangla, athum saikoralila ithumna ningkashi phongshok ngarumsa. Ithum hithāda Mother's Day zimiksho hiliva kachichāwui shim eina hithāda online eina yangngarumsai jilala, seihā sak eina ngasomamanda ithumna Varivarali masot khami, Varivarawui tui khanganā hi khuikāluishit khavai sāsa. Ithumwui matuimei hi Wordamla Tamang, ishiwui pastor sāki kaji apreivana, ana matuimira. Ana marāranglaga ithum worship team bingna laa akha sāmira. Athumna ngarānkahai chi arui laa chi rāsāmiranu. Varivarāwui tui laa sak eina sāmikahai praise and worship team binglila ningkashi kachungkha mida leiya. Athumnala ithumwui vangda hili rālaga tuntun shanshanda athumwui ot ngalang kachar herhailaga ithumwui vangna da laa practice rāsālaga ithumli mathālāk eina sāmikahai chiwui vang praise and worship team lila kachungkha phongshokda leiya. Arui atam pung hitharan hili ithumna Hyderabad li leida khaleiya ava ngarā saikorali, kala ramli leida khaleiya ava avā ngarā avabing saikorali ithumna seihā sākhami atam hi singkā khavai sāsa. Chieina ina seihā masāchaoranglaga Varivarāwui tui hi, tuipam mati phangā eina ithumna pāshok khavai sāsa, laga ithum seihā sāngarumsa. Chānsam kapi kasang 31wui tuizā 25 eina thuilaga 29 hi ithumna pāngarumsa. 25li, pangshap kala khayākakā chi awui sārina, kala naodawui vang ana ringphai. Akhamorwui eina thangkhamei tui matui, kala amaleli lumashan katheiwui tui manga. Shimkhurwui pāngli khamathā mang ngarāna, ngachāng makakāwui zat mazāmana. Naongarāna sokhamiva hoi, agaharanala ali masotmida hānga. Shanao kachungkhana mathālāk kahai ot sāi, kha nawuina athum saikorali mataimeiya. Da hithāda Solomon awungana shanaobing ava akhawui responsibility theilāk eina khaleiya mibingva hithāya. Hithāda khamathā otsak hi ithum leiya. Avāva ngarābing, naongarābingna khamathā ot kasābingli avabing chiliva ngachānei kaji hi ithumli mathālāk eina hili hāngchitheihaida leiya. Shimkhur rākasem kakida leida khalei alung hili, mathāmeikapta role naongarābingli semda leida khalei alungli role kakhui hiva avanana da iva shānkhuira. Ava hina mathālāk eina mashānthu, masingkhuithura, kala shimkhur hili mapoksingthura kaji atam chitharan chili shimkhur hi nganuk thuihaowa. Kha avana makangting eina, ngaraksak tazak eina awui responsibility theilaga kazat kasā atam chitharan chili shimkhur hi makanglāk eina kharinga, ngaziplāk eina okathuiya shimkhur akha ngasālāka. Chieina ava ngarābing saikoralila Solomonna kapikahai Chānsam 31wui verse 11 eina thuilaga akatang chieina tangda nathumna mathālāk eina pāsi kaja, kaphā ava akhawui ot ngarut chi mathālāk eina maisā eina kapimihaida leiya. Chi theikazakzaklaga ithum saikora ringsersa kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Arui ithum saikorana ava ngarābingwui vang kui mashun zangda seihā sāmi khavai sāsa. Leikashiya kasā Akhava Varivarā, nawui lumashan leishi khamiya mangā eina 2020 wui Mother's Day, narao ithum saikorali hapkakhano sheikakhut maleilākla ringkaphā eina samphangluishit kahai chiwui vang nali ningkashi kachungkha mida leiko. Varivarā, nana ithumli ngasomi kahai, nana ithumli ngākmi kahai, nana ithumli mayonmi kahai saikora chi phaninglala ithum mamachukvārarmana. Kala shānlala mashānkhuirarmana. Narao ithumbingva Varivarā nawui ningkachāng athishurda mazatla masāla Varivarā morei chiwui alung chili khorchopli tāshungda, moreina sāngasak khangai vāngasak khangai chiwui apong chili zatchingthui kahaiya narao ithumbing manglāka. Kachithā sālala nana horkahai masālākla narao ithumli atam pung kachida ngakuikhuimichingda, ngākmichingda, pheomichingda leida khalei chiwui vangla nali ningkashi kachungkha mida leiko. Aruila Varivarā, Hyderabad li leida khaleiya ava ngarābing saikoralila Varivara, hithāda nana chingri eina haimida leida khalei chiwui vangla ningshiya. Athumna Varivara shimkhur akhawui avava akha ngasālaga Varivara shimkhurli yangsangmida leida khalei, otram ngathāmida leida khalei, sheba sāmida leida khalei saikora chi theilaga Varivara ningshi kachangkhat theira kho. Athumwui ot mangā chieina, athumwui responsibility khuisinglaga zatda leida khalei chiwui vang eina shimkhur ngachiplāk eina okthuida leida khaleina. Kala shimkhur ringphālāk eina, shimkhur lumtur eina okthuilākda leida leiya. Athum saikora chili Varivara nawui ngachon khami tāshungmiluilu. Ngavari zangkahai shimkhur akhala mangasāmilākalu. Mataimeikharda Varivara mathāsangda, reisangda, haksang kahat, hakkasanga shimkhur ngasāngasakmilāklu kaji hi Varivara namingli yangkālaga seihā sāda leiya. Khipākhawui Varivara shimkhurlila apreiva akha ngasāda responsibility makhuitheilākla, responsibility khuila khikhala kaji matheila ringda leiya kaji hi mangasāngasakmilākranu. Kha Varivara iwui ot ngarut hi hi phalunga, ina hi sārana, ina hi zatrana kaji hi kachichāwui ningchukli nana tapsangmida, otsak eina sāshokngasakshap khavai nana athum saikorali pangshap sangmimilāklu. Varivara khipālikha phasā manglālila hapkakhano, mashai kakhut maleikhavai nawui Manglā Kathara china Varivara ngachonmilāklu. Shimkhur, Varivara avava leida khalei chiwui vang eina ithum ringkaphā samphanga, sokhami samphanglākda leiya, reikasang samphanglākda leiya, Varivara tamkakhui kachungkha samphanglākda leiya kaji shimkhurbing ngasāngasakmilāklu kaji hi narao ithum saikorana Varivara avava sāda leida khalei saikorali yangkālaga seihā pomida leiya. Okathui hupfuli leida khaleiya avabing khipālikha Varivara nana yangkhaihaowa kaji mangasāngasakmihailākala. Kha Varivara nawui ngakkhami, nawui mayonkhami, nawui ngayurkhami chi athum saikorali tāshungmilāklu. Khipālikha Varivara shaikakhut, Varivara khipālikha hapkakhano masamphang khavai nawui Manglā Kathara china ngachonmilāklu kaji hi narao ithum saikorana ava sāda leida khalei saikorali kui mashun zangda seihā sāmida leida khalei hi nana napamli shākāmilāklu kaji hi naming singda seihā sāda kapona. Amen. Khristawui mingli nathum saikorali ishi shimkhurwui ringkaphā Mother's Day wui salam mida leiya. Ithumna ithumwui khorum khavai shimli kazip ngarumlaga Vareli makhorumrasai jisālala, ithumna hithāda online wui through eina atam atamli Varivarawui pao khamathā kala seihā sākhangarum atam samphang khangasak chiwui vang ithumwui Kasā Akhava Varivarali kachungkha ningshiya. Kala hithāda aman sālāk kahai atam, avawui zimiksho hili ili matuimi khavai atam khamiwui vang iwui ringkaphā ningkashi program committee binglila miluishitda leiya. Ili matuimi khavai atam khamiwui vang kachangkhat ningshiya. Kala ili pastor nala hāngpapamei, nana khamatuimihaolu da hāng chieina ina, ya, kathāda sai ja, topic la masāmimana kha thāda nana matuimihaolu kajiwui vang ina machutta ina phaninga khi topic khi eina kathāda matuisi khala da ina machutlaga ili kasat khami kala ina nathumli share sāngarum khangai topic chinava Honoring the Mother kaji, avali khayākashi kaji topic chili i shimāikha matuingaiya. Ithumwui topic chili matāranglakha, ina hithāda ithum Mother's Day wui background chila theiser kahaina kha thālala, arui hi phaningung ngasakngailuishi china. Kaja Mother's Day hi khipāna haophok, khikumli kathāda haophok khala jiakhava, Mother's Day hi Anna Jarvis kaho shanaopava china haokaphokna. US li ana nganuilāk eina leida leilaga avāvana thihaokida, avāvana mathālāk eina, saklāk eina ali nganaokāmiya, nganaokhuimiya, chiwui vang eina ana avawui zimiksho hi mayon phalungra da, avali khayākashi zimiksho, avali masot khami zimiksho mayon phalungra da ngararā mamānlaga 1908 May 10 li ana thāda Andrew Methodist Church li mi shāmati lāngna rākaziplaga Mother's Day khamayon samphangai. Kala okathui apam tarākhali officially May second Sunday hi Mother's Day na da mayon ngarokda leiya. Hithāda sāda country kaikha apam kaikhaliva Mother's Day hi date kachān kathāva ngateida mayonda leiya. Kha thāsālala mayonda khalei kharingnava ngaraichāserra da hāngngaiya. Chili khangui maleisāmara da khuiya. Kaja Mother's Day zimiksho hiva avavali leikashi, avavali khayākashi masot khamiya zimiksho atamna kaji hi hāngngaiya. Chithāda sāda ina arui hāngkahai sāda Honoring the Mother kaji hi arui Shonzā 20 wui 12 lila chiwui chili ringlaga matuingaiya. Avali khayākashi hi ina mahāngsālala avawui zimiksho kum kachida avawui zimiksho mayonhaokida ithumnala theisera khaleina. Avana kayākha chotda ithumli nganaomi, kathāda sāmikhale kaji chi ithumna theisera kha thālala arui atam hiva iya thāda hāngngailuishitda leiya. Avana mapharāla rā okathui mikumo maleimana. Ithum hili pamda khaleiya, Hyderabad li pamda khaleiya Tangkhulnao ithum mi kachivala avana kapharāya naongarā sera. Chithāda sāda avana na ili kayākha chotda nganaokhuimi, avana na ili kayākha sakda phāwuilaga rākā ngasakhale kaji chi i phaningkhui ngasakngaiya. Avana na ili kachān chiko awukli or kachān tharā awukli chotchānglāk eina ngashung ngayā maphākhuila, kapi pirarai machila, wuiya mangareirala, kali ngashei kali kazā khalei da avavana nali ili saklāk eina chotlāk eina pharākhuiya. Kala pharākakhui chieina, o, inaoli pharākhuira da mavaihaila kha, na ili na shimānlaga, khavai chili chotmeikharda, ana shimānlaga or aga akaina makaipaishina da nali ili chotlāk eina, chotchānglāk eina care khuilaga rākā ngasaka. Kala paichir ningkakachai maleilākla, nawui iwui paichir rurmilaga, pāng eina sāmathāmilaga, aruihon atam hinava ithumpana diaper na or ya wipe na hithāda ithum shichingaroka. Kha khare atamliva ithumwui thok eina tangda, ishāva, ishāvā, nashāva, nashāvāwui thotlila, nathumwui thotli, ithumwui thotliva avāvana chotchānglāk eina pāng eina khamakhao chi rurlaga sāmathāmilaga nali ili nganaokhuiya. Chithāda sāda ara na reimira chieina, or thāda khikha raphokhaira da mahorhailākmana. Chili chotmeikhar kaji, school katamphokpaira chieina, chotlāk eina avāva kachama shimkhur, avanava tuntun shinshan sāda, naongarāli, naoli kazing kharo kazing kham matheira, chotchānglāk eina miwui ngalang aphei khuilaga school kāngasaka. School kākhangasak chili, o, inaoli kathāda school fees mira, admission khuimira, lairik lomira, uniform khuimira khalei da, naongarāwui, nawui iwui vang chotchānglāk eina kazing kasā, kazing kharo matheila, thāda nawui vang iwui vang chotchāngmi, mirin chikatmi kahaina. Kala chimān machila, na ili hiyākha chotda, na ili hiyākha sakda nganaokākhamiwui leiman na i runhairala da i question sāngaiya. Na i avawui chotman, avawui sānman chi avali mihairala da question sāngaiya. Sāda sāda avana na ili, nana ina, avana nali ili mathālāk eina nganaokākhami chiwui vang eina, ava i nali leishiya. Ava i nali ningshinaira ko da kayākha hānghaira khala. Kala nana ina khayong atam chitharan, ava i yonhaira, i masālākluimara, i nali leishiya da avali kayākhana hānghaira khala kajila i ngahānngaiya. Chithāda avana leiman kapoda maninglākmana. Kha ava okathuili sinā lupā lan eina avawui leiman marungralākmara. Kha avali leikashi eina awui kahāng khanganā, kala khayākashi hi awui ningyāng khaungna da hānga. Naongarāna khamathā ot kasāwui vang, avana khamana hi avawui vang ringphāmeithui kaji atam ngasāya da hānga. Avana ithumli awui mirin chikat mihailaga avali khayā mashingayi mala ithumbing? Chieina avali khayāshingayi phalunga, avali ithum khayāshisa. Chiwui sub point eina ina thāda point kathum eina khuishorlaga hāngngaiya. Ithumwui ningchut khamathā kala otsak khamathā eina avali khayāshingayi, khayākashi chitheisa, kala khayākashi chitheiya da i hāngngaiya. Ithumwui ningli avali leishiya jiakha, ithumwui tui matui kala otsak eina atam kachida avali khayākashi chithei phalungrale. Avali khayāshilu kaji hi Varivarāwui ningkhamina. Pāngmonshi 19 wui 3 lila kapihaidalei. Kala avali khayā makashibing chi kalākashi samphangra da kathara Bible li kapihaidalei, hānghaidalei. Chānsam 30 wui 17 lila yang. Chieina kakhane point sāda, ithumwui kahāng khanganā eina ithumna avali khayākashi chitheiya da hānga. Ephesians 6 wui 1 to 3 or following chili mathālāk eina kapihaidaleiya. Naongarā, avāvawui kahāng nganālu kaji hiya, nathumna sāphalungki kaji khamashungana da, chiwui following chi mathālāk eina kapida haidaleiya. Chieina naongarā avāvawui kahāng khanganābing hi ringkaphā mirin kala okkapai mirin samphangra da hānghaidaleiya. Avawui kahāng khanganā hi limit mangavāmana. Avana serhailala, ina nana officer sāsālala, ayi kaserva avavana tamkachithei aman saklāka. Awui kahāng nganāda, awui ringkaphā sākhami kala sheba lampa sākhami hi ningyāng khaung kala ringkaphāna. Avana ningyāng khaunga nao chi mashoilākla Varenala ningyāng khaunga nao ngasālākra, Varenala somilākra kaji hi hāngngaiya. Kala kakathuma sāda, avali hamkasang eina ithum avali khayākashi chitheiya. Ithumna avali hamkasang eina avali khayākashi chitheiya dala hānga. Hamkasan kajiwui tuiyār hiva saklāka. Mi akhana mi akhali hamkasan kaji hi kapai ot maningmana. Kha naongarāna avali hamkasan hiva naongarābingwui khamataiya ot ngarut akhana. Atungli hāngkahai thāda, avana ithumli pharākhuilaga chotlāk eina nganākakhuina. Nali pharākakhui avana kayākha zakshida sāsālala, pharākakhui kala nganākakhuiya avali pāngkashara dala hāngdalei yang. Khonshishara, avali khonkashiya mi chi khalattali khonkashi ngasāra da Matthew lila, Matthew 15 wui 4 following chilila kapihaidalei yang. Chieina ithumna avali khayākashiya jiakha ithumwui mashun kayākha leisālala, avali hamkasan darkar sāya. Okathuili Vareshi ava khipānakha naoli zakkashi masāngasakngaimana. Inala nao akha, naongarā kathum leida, nao khipākhalila zakkashi masāngasakngai papamana yang. Chithākhameina, nashāvanala nali zakkashi masāngasakngaimada leira. Nashi chinaongarābingli zakkashi masāngasakngaimada leira kaji hi hāngngaiya. Kala thāda kupsan mamānhaosa, avali khayākashi kaji hi kachikathā mi akhana kahāngwui vang leikashi maninglākmana yang, khayākashi maninglākmana. Kha avana ithumli sāmikahai kala khipākhala kaji theilaga ithumna khayākashi khamina. Ithumna avali khayākashi hi ithumwui ningchut khamathā, kaphā otsak, kahāng khanganā kala ali hamkasang eina chitheiki kajina. Avangarāwui ot ngarut kapai maningmakho, shimkhurli mai khayā samkaphang chitharan avali soya. Avali masotmiya. Kala shimkhurli, avāvali, la naongarāli mai kashi samkaphang chitharan, chila avali reflect sāluishi papama yang. Avangarābingwui eina kharāna kaji hi, avangarābingli tarākha reflect sāngasaka. Chithāda sāda, shimkhurli agaharanala, naongarānala hāngkahai sāda, mai kashi kasā samkaphang chitharan, avali reflect sāluishita. Chithāda sāda Mother's Day lila or speaker, any speakers bing or khangacheibing darno, any form of speech eina ava ngarāli insult kasā, kazei kasāwui, insult kasāwui tui eina masāngasakngaimana. Ava ngarābingwui khamathā akhamangla leisākha chiwui vang masotmisa, kala ningkashi khami eina ngasoda khayāshi chitheisa kaji hi hāngngaiya. Thāda sāda ina hāngkahai sāda ava ngarā khamathā sālala ava ngarāli masotmi, zakkashi sālala ava ngarāli reflect sāpapam haokida naongarābing or thāda any speakers bing ranu, naongarā, speaker bing ranu or any preacher, thāda khikha bing ranu, na ava khaleiya naongarā ser sāhaokida ava ngarāli kazeiwui tui eina mamatuingasakngaimana, mahāngngasakngaimana. Chithāda sāda Mother Teresa nala hithāda hānga, okathuili ina pharākakhuiya nao maleisālala, iwui nao kachungkha leiya da ana hānga. Okathuina Mother Teresa li ana kakashunga kaphā ava akhawui ot ngaruk kasāwui vang, avawui mingphok mang machila, kaphā avava akhawui mingphokla miya, samphanga. Chithāda sāda okathuili Mother Teresa thāda kachangkhat iwui nao, nawui nao maleisālala, mathālāk eina miwui nao adopt sākhuilaga nganaoda khalei mila okathuili tarākha leipapama. Chithāda sāda Mother Teresa li kahāng thāda, Mother Teresa na kahāng thāda, iva nao, iwuina pharākakhui nao maleilākmana, kha thāsālala okathuili iwui nao tarākha leiya kaji thāda, ana kaphā avawui mingphok samkaphang chithāda okathuili Mother Teresa thāda kaphā ava tarākhala leipapama, chiwui vang ringphāya. Kala inala ava akha sāda okathuili ava khipānakha naongarāli zakkashi masāngasakngaimana. Ithum ava akha sāda mathāmeithui kaji dress chi naoli shaksāmingaiya. Mathāmeithui kaji kashak kazā chi misāngaiya. Kala mathāmeithui kaji school chili ithum maleilala tamngasakngaiya, kāngasakngaiya. Sāda sāda ithumwui capacity athishurda sāmingaisālala, dress sāmingaisālala, khamathā kashak kazā misāngaisālala, kāngasakngaisā, school khamathāli kāngasakngaisālala, makhaleiwui vang eina kachichāwui capacity athishurda ithumnala sāda khaleina ya. Chieina ina ava kasā i khalatta matuikakhuila thāya. Kha arui i naongalāva akhawui position li nganinglaga ava ngarāli khayākashi mingayi phalunga kaji hi pinglāk eina hāngkhangaina. Kala hili leida khaleibing, Hyderabad li leida khaleiya, ila naongarā ava, iwui ava leifahaokida naongarāwui group lila zangpai, or ava nao kathum leihaokida naongarā ava akhawui title einala kahāngla ngasāda, ava makhaleibingla ning matihaiyasa. Ithum na, nashāvali leishiya jiakha, nashāva maleisālala, nashāvali leishiya jiakha, nashāvava nali kaphā sāngasakngai kho. Nali khamathā shongfa chili, khamashunga shongfa chili zatngasakngai kho. Chiwui vang eina nashāvali leishiya jiakhava, nashāvawui pheichon yunsa. Nashāvana sāngasakkhangai khamathā chi sākhuilāksa. Ithum ning matihaiyasa, thangkha mathangkha, nana leishimeithui kaja nashāvali na thangkha mathangkha samphangra. Chiwui vang eina ning matihaiyasa kha, nashāvana zatngasakkhangai, ot sāngasakkhangai khamathā chi sālaga otthuisa kaji hi hāngngaiya. Kala ava khaleibinglila thāda hāngngaiya. Na nashāvali leishiya jiakha, na nashāvali leishilāka jiakhava, nashāvana sāngasakkhangai chi khikhala, nashāvana arui ithum mangasopamsālala, na nashāvali leishiya jiakha, nashāvana sāngasakngaida khalei chi mashung eina zatngasakngaida khalei kho. Chieina mashung eina nana sāda khalei ot chi mathālāk eina sālaga, Vareli theilaga kazat chi nashāvawui ringkaphāna ya. Nashāvana sāngasakngaida khalei chi chilāka. Chieina nashāvawui vang arui atam hitharan hiva na i seihā sāmisa. Phasā khamathā mikhavai, mirin okkapai mikhavai, na i seihā sāmisa. Arui hili pamda khaleiya, Hyderabad li pamda khaleiya leikashiya Tangkhulnaobing, ithum saikora hi, hili pamda khaleibing hi, naongarā, sokhamiya naongarā avavana da i hāngngaiya. Nashāvana nali sāngasakngaida khalei, nashāvana nali ili sāngasakngaida khalei, or hope sāda khalei chi na ili lāka. Nashāvana hithāda seihā nawui vang, iwui vang masāmisāni chiakha, na i hi apam hilila mapamsāmara. Kaikhana officer sālaga pamda lei, kaikhana lairik tamlaga pamda leiya. Chithāda sāda, kaikhana company li ot sāda lei. Katonga hi company li ot kasā ranu, officer kasā ranu, nashāvawui leiman tarākha zangda lei kho. Chieina leikashiyabing, ithum mathālāk eina machuk kazat zatlaga otthui khavai sāsa. Na iya khamahaiya nao avavana, ava avāwui kahāng khanganāya nao akha sera da hāngngaiya. Nashāvana chonlāk eina nganaokāmida, aruihonva lairik matamkhuiakha, mathemakha, ayarla mashokpaimana yang, ithum hikathā apamlila mapamrarmara, kha nashāvana chonlāk eina nali support kasāwui vang eina, na i hikathā apamli kapamna kaji hi challenge sāngaiya. Chiwui vang eina, ava khaleibing ranu, makhaleibing ranu, ithum Vareli masotmi ngarumsa. Ringkaphā zimiksho, ringkaphā Mother's Day ngasāser khavai sāsa kaji hi hāngkhangaina. Ningshira. Ithumli Varivarāwui tui shailamlāk eina chiphunngai, hāngchiphunngai rarreo eina ithumli pao khuirāmi kahai Ojāni Wordamla Tamanglila ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Awui tui hi eina ithum saikorali khakatom mathuk kakhui samphanglāk haira kaji kachihān shitkasang kachungkha leichaoda leiya. Ithumna nganā kakhui mang eina mavaila otsak eina ngasoda zatvāngarumser khavai sālāksa kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Program li sharuk khuimi kahai nathum saikoralila ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Ara ithumna ngazangsang khavai kala church li tithe eina, ningkashi eina rāngachonmi kahai saikorawui vang ithumna seihā sāsa. Kasā Akhava Varivarā, aja zimiksho okathui hupfuli mayonda leida khaleiya Mother's Day ithumli chingri Varena samphang ngasak kahai chiwui vang nali ningkashi kachungkha mida lei kho. Ithumna seihā sāk eina, laa sāk eina, nawui tui eina Varivarā phongshok kahai saikora chi nawui ming tekhamatei akha ngasāngasakmilāklu. Kala ithum saikorali somida, sokhami samphangda leida khalei saikora chi, Varivarā ithumna taihaida leida khalei mirin shongzaili mathāmeida, mashungmeida, Varivarā zatvāshap khavai nawui Manglā Kathara china ithum saikorali ngachonmilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda leiya. Varivarā, aja zimikshola nali mingai rarreo eina, tithe eina, kala ningkashi eina, Varivarā lan khuishokmida leida khalei athumbing saikora chilila ningkashi kachungkha mida lei kho. Varivarā hi nawui mangā eina samkaphangna da mathān tuptup eina, mingai rarreo eina nawui share khuishokmida leida khalei athumbing saikora chilila nawui sokhami makhavāta tāshungmilāklu. Athumwui Varivarā kharing kharak saikora chili mayākasang, hakkasang, reikasang ngasāngasakmilāklu. Nali khamiwui sokhami samphang chi mataimeikarda samphangsakmilāklu kaji hi naraothumbingna seihā sāda leiya. Kala Varivarā, ara ithumna aja zimiksho sāki kaji, vāki kaji program aning anang saikora chingri Varena kupsang ngasak kahai chiwui vangla nali ningkashi kachungkha mida lei kho. Varivarā, aruihon atam hitharan hili zatvākida leida khalei hapta alungli ithum khipālikha kala kashep kakhano masamphang khavai nawui Manglā Kathara china mayonmiluishitlu. Kachichāwui khaung khavā kazat kakar saikora chili, sāki kaji, vāki kaji ot ngarut saikora chi ngaraksak tāsak eina zatkhuishap khavai nawui mayonkhami, nawui ngakkhami chi ithum saikorali tāshungmilāklu. Hapta alung hili khipālikha Varivarā kala kashi samphanghaowa kaji mangasāngasakmihailu. Kha Varivarā kachichāna ot sākida leida lei, ngarānda leida khalei saikora chi nawui ningkachāng athishurda ungshokmida, Varivarā nawui tekhamatei phongkashok kashan kakhui hapta atam pungla ngasāngasakmilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda kapona. Amen.